Malɛ, malɛ mi di̱i̱t yɛn liɛŋ kɔ diaal, ci la dee tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. An ci nɛy ben kä yɛn tämɛ kɛ lɛr tɔ̱tɔ̱ ti go̱o̱r nɛy dee nɛy kɛ nöŋ yɛ. A kɛn kɔn wä rɛy lɛr tin kɔn bi nɛy kam yɛ, go̱o̱r ɛn ɣöö bia te kɛɛl kɛ nɛy. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɔ, go̱o̱r ɔ di buɔ̱n ɛmɔ di jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ di lɛr diaal la ŋuɔ̱n kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɔ di kɛ kula jek kɛ gua̱diɛn. Com nɛ yɛn ɣöö di buɔ̱n ɛmɔ di jɛ subscribe. Kiɛ di jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ bi ji̱n kula ram kɛl kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɔ kɛ ni lɛr ci nɛ ŋun bi ji̱n ram nhiam dee mal jek. Lɛr tin go̱n ɛ bi nɛ kam yɛ kɛ lɛr ti pay ben, kä go̱o̱r ɔ bia rɔ pal piny bia te kɛɛl kɛ nɛy kɛ di yɛn kɛ liŋ. Mi ci lɛr mi jek go̱o̱rɛ bi nyuak ram mi kɛn jek, mɛ ni kun diaal in thiek yɛ. Kä bia kɛ nyuɔth ɣöö dee kɛn buɔ̱n ɛmɛ dee kɛn guɔ̱ɔ̱r. Dee nɛ yɛn diaal yɛn liɛŋ kɔ kɛn guic kɔ diaal dee nɛ yɛ thiec buɔ̱n ɣöö mi ti kɛ car. Mi go̱o̱rɛ di mat kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɛ di jɛ gɔ̱r piny gua̱a̱mɔ kɛ comment section. Kɔ dee nɛ jek, mɛ go̱o̱rɛ di com nɛ yɛ kɔn ji̱ news kɛn ɛmɛ kiɛ kɔn ji̱ channel kɛn ɛmɛ, di nɛ cop kɛ message in ci gɔ̱r, dee nɛ nɛn piny gua̱a̱mɔ mi ci nɛ nɛn, dee nɛ kuɛn, mɛ go̱o̱rɛ di com nɛ yɛ kiɛ ni mɛ go̱o̱rɛ di man nɛ yɛ kɛ ta̱a̱ŋdan wä nɛ, dee nɛ wä nhiam kɛ jɛ rɛy lɛr ti tinɛ. Ɛn tin kɔn go̱o̱r nɛ bi nɛ kam yɛ, kɛ ti thiak thiak kɛ kɛ ti go̱o̱rɛ di yɛn kɛ liŋ nɛ mɛ mi ci tuɔɔk kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw ti ci wä. Ŋäc kɔn ɣöö dee jɛ bo̱r kiɛn dee jɛ cɔal i̱ White Army. Cɛ lɛr cɛ thop kɛ kɔr path kiɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw tëë ci wä ɛn ɣöö jiɔkɛ nɛy ti kɔn cieŋ kä Ulaŋ, Nasir, ɛ ku ben kä Burɛbiɛy wi̱i̱ yiër. Jiɔkɛ ɛn ɣöö dee yiër dun woc gua̱a̱mɔni. Kɛ ɣöö gua̱a̱th tɔɔdɛ a bi ben ni, bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Ram kɛl dɔ̱ŋ bi thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee jiɛɛn kɛ jɛ. Piny ɛmɛ kɛɛliw te ni thi̱n. Ci nɛ kɛp thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bi raan coth kɛ jɛ. Gua̱a̱th dɔ̱ŋ bi luaar mi bi nɛ ŋa̱c dɔ̱ŋ ba nhial kä ruaadɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi bi raan coth kɛ jɛ kɛ piny ɛmɛ kɛ piny ɛmɛ kɔn thi̱n ci nɛ kɛp. A wecdan ɛmɛ. Mi ji̱n dec SSPDF kiɛ dec UPDF. Thilɛ di Uganda kɛnɛ di South Sudan in ci rɔ mat kɛɛl ci ben guamɔ. Ɛn ci kɛn kam lɛr kɛ kɔr path ci wen wä mi ji̱ ram mi te guamɔ. Ɛn go̱rɔ di rɔɔd nam ki di jiɛn. Rɛy guath mɔ kɛ guath tɔɔdɛ a ben ni. Ɛn cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Yɛn ni diaal in cieŋ guamɔ. Bi yɛn mar buthni kiɛ bi yɛn bi ya cieŋ guamɔ la ni di liep ni lia̱a̱. Ci kɛ lɛr mɔ ci kɛn thop kɛ kɔr pɛn tëë ci wä. Nɛy tëë ci liŋ cikɛ jiɛn, nɛy tëë kɛn a liŋ tëë dhɔɔd ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ ruac kacä. Ɛ ŋot kɛ rɛy wi̱i̱ni tɔ̱ ɛn täämɛ. Cɛ kɛ Nasir kɛ Ulaŋ kɛ Burɛbiɛy. Ci kɔn ɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö kɛ kɔr ni̱ni bä kɛ kɔr pɛn tëë ci wä. Ci dee in ti ŋuan cikɛ jiɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir. Cikɛ jiɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Burɛbiɛy, cikɛ jiɛn kä Ulaŋ bänä. Kɛn te in ti tɔ̱ jiɛn kɛn kɛ ɣöö kɛn ta̱a̱ yɛ nööŋ kɛ kɛ jɛ, kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bikɛ bi lɛl ɛŋu. Ca kɔ kɛp, ca jiɔ̱ŋ kɛ tëë gua̱a̱m ɣöö yɛn thi̱n. Kui̱c kɛn ɛ ɣöö kɛn ɛ nööŋ kɛ ni kɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. Kɛ kɔr kä mëë ci kɛn ɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱k nööŋ kɛ thi̱n yɛ gua̱a̱m tëëdɛ. Ci ri̱wdiɛn cikɛ bi jiɛn kɛ ɣöö kɛn ci kɛn mi lat kɛ kumɛ South Sudan ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat thi̱n. Kɛ ta̱a̱ guic kɛn ɛ jɛn ɣöö ci mi gɔaa mi lat kɛ kumɛ South Sudan. Ɛn ɣöö dee nɛy ti ji̱ wec ti päär luaŋdiɛn kiɛ päär cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan dee kɛ nak baŋ. Kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ ci kɛn ɛ cu guic ɛn ɣöö bikɛ jiɛn rɛy wec kä Ulaŋ, Nasir, bänä kä Burɛbiɛy. A nɛy tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn kual kä cikɛ cop wi̱i̱nikiɛn dee jiɛn kɛ thi̱n kɛ mal. Ci kɔn lɛr ɛmɔ jek kä ci kɔn ɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ëë ci wen ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ci jiɛɛn. Kä cakɛ jakä cup guäthnikiɛn kɔn dee kɛ wä thi̱n kiɛ dee kɛ cop thi̱n. Ɛmɛn kula lɛr kɛ mɛn tuɔɔk ɛn walɛ mɛn go̱o̱r nɛy dee yɛn ɛ liŋ. Ɛn walɛ ca ko̱r mi tɔt ca ɣɔn White Army kɛnɛ dee ji̱ dan te wi̱i̱ yiër kä Burɛbiɛy. Ɛn cikɛ rom ɛn walɛ, cikɛ te ko̱r mi tɔt. Ɛn ko̱r ɛmɔ ci nɛy tin kɔn la cɔal i̱ White Army. Ci kɛn ɛ lat rɛy jam ɛn ɣöö ɛ warm up. Jiɔ̱ŋ nɛy ni yɛ ci kɔn latdan ci kɔn ɛ luɔc thi̱n. Cärkɛ mëë ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th mi cä kɛ pay bärɔw. Bi nɛy diaal kɔn tekɛ Burɛbiɛy, Nasir, a kuɔ kä Ulaŋ, bi nɛy kɛ jiɛc gua̱n tɔ̱tɔ̱ ci kɛn bi ŋoth thi̱n. Bi nɛy wi̱i̱ kɔ bi nɛy kɛ nyɔk kɛn. Jiök kɛn ci kɛn a jiök kɛn ɣöö ci nɛy latda, ci nɛy latda, ci nɛy tuɔɔk kiɛ ci nɛy ben. Ci kɔn loc thi̱n tämɛ. Go̱o̱r nɛy ɛn ɣöö bia yi̱k jiɛɛn gua̱n tɔ̱tɔ̱. Ciɛ Burɛ tuɔɔk kä Burɛbiɛy kuɔ kä Nasir wä kä Ulaŋ. An ci kɛn lɛr mɔ ci kɛn thop ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th mi tɔt kiɛ gua̱a̱th mi ciɛk ciɛk. Bi nɛy ben kä yɛ. Bi nɛy jiɛc ɛn gua̱a̱th mɔ kɛ ko̱r bia yi̱k jiɛn thi̱n. Gua̱a̱th ɛ lip kɛn diɛw cɛ ben kiɛ kuak kiɛn di kɔn di lat kɛn kɔ ci kɛn lat ɛn gua̱a̱th ɣöö kɔn tëëkɛ kuak ɔ ti go̱r nɛy ti lip nɛy kɛn ɣöö bi ben kɛ kɔr kä mi cikɛ ben kɛn kuak ɔ tɔ̱tɔ̱. Bi nɛy min lurɔ kɔ dee nɛy lat bi nɛy lat kä ci nɛy luny jɔk. Amɛn mi cɛ gua̱a̱th ɛ cɛ cop. Nɔmɔ ɛn täämɛ jɔɔc ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ci cop ɔ. Ce̱tkɛ mi ci kɛn ɛ lat ɔ i̱ ɛ warm up attack. A ci la ɣɔn kɛn ni jɛ jiök kɛn ni jɛ ci nɛy ben. Ci kɛn ɛ gɔ̱r i̱ ɛ warm up attack kiɛ miss call. Ku kɛn miss call kɛn ɣöö ci kɔn te ko̱r. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk ci ko̱r ɛmɔ ci rom kɛ gua̱a̱th tɔt ci ɣöö kä Burbiey mindan. Duŋni ɣöö thilɛ mi ca lat kɛ kui̱ nɛn ti kɔn ci dueer thi̱n. Ca lat ni ɣöö ci White Army ci kɛ deny ti kɔn ti wi̱i̱ yiër kä Burbiey. Ci kɛn kɛ attack. Ɛn nɔmɔ jɛn ci rɔ lat kɛ gua̱a̱th ci ɣöö kiɛ kɛ kɔr tha̱a̱ŋ tin ci wä. Kä go̱n ɛ ɣöö dee yɛn tekɛ ŋäc thi̱n kɛ ɣöö dee yɛn tekɛ liɛŋ thi̱n ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛn dee jɛ bo̱r ja̱thi̱n cɛ rɔ yal kä diɛw jɛ ɛn ɣöö cikɛ kuakiɛn tëë liep kɛn kɛ. Ci kɛn kɛ jek. Ɛn kɛn kuak ɛ tɔ̱ni ti kuak ti cop ti kuak ti ce̱tkɛ dey tin kɔn la waŋ kɛ wulini. Ɛn ci kɛn kɛ jek. Ɛmɛni kuak bä ti dee waŋ thɔr biɛl in di̱t in la kap kɛ na. Kɛnɛ di bamni ci kɛn kuak ɛ tɔ ci kɛn nyinkiɛn ci kɛn kɛ jek. Ɛn tɛmɛ lat kɛn ɛn ɣöö bikɛ ben cikɛ ben kɛ puɔth mi ro̱ŋ. Kä guic kɛn ɛ bä ɛn ɣöö cakɛ bi naŋ ni̱n rɛy pay bärɔw ɛn bi naath thi̱n kɛ kɔr ni̱n ti tɔt. Bi kɛn weekend tɔ̱ni bi kɛn kɛ yi̱k ka̱n kiɛ bi kɛn kɛ yi̱k luɔc jɔk. Ŋäc kɔn ɛn tɛmɛ ram mi ci dɔth wi̱c ɛ la kuäär ɛ jɛn Bol Mel. Banɛ ku nɛn kä lät kɛ tim kɔn bɛ tok ɛ la kuäär South Sudan. Kɔn tɛmɛ ca ba̱ny wec ɛ jɛ la kuäär ɔ. Lät kɛ ti kɔn bɛ tok kɛn ɣöö ɛ kuäär South Sudan bi kɔn ɛ ku guic ci kɛn ɛ ku thuŋ tok ɛ wal bä. Kɛ kɔr kä mɛn kɛn gua̱n thudɛ ni jiɛɛn. Ca kua̱r ca general ti cop bärɔw ca kɛ woc länikiɛn kiɛ ca kɛ lath mac. Nɔmɔ lat kɛ jɛ kɛ ɣöö bi Bol Mel bɛ lɔ luaar wi̱i̱ kɔam. Jɛn ram mi nyier na lɔ̱ŋ tëëk ni ti ŋuan nyier ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan guɔmɔ. Bi kɔn lip bä kɛ tin kɔn bɛ wä lätdɛ kɛ kui̱ nɛn ti kɔn nyierɛ kɛ action ti kɔn bɛ wä kɛnɛ. Nɔmɔ jɛn go̱n ɛ dee ni lar yɛ kɛ kui̱ Burbiey ɛmɛn ci tuɔɔk thi̱n walɛ ci White Army cɛ rom kɛnɛ dec SSPDF kiɛ dec South Sudan ɛn ci ben wi̱i̱ yiër kä Burbiey. An ciɛ ko̱r mi tɔt ci kɛn ɣɔn kä nɛ kɔn bä lat kɛn ni wä kɛ gɔaa. An mɔ jɛn ci tuɔɔk ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy cuay pär wec ɛn ɣöö bia buɔ̱n nɔmɔ bia jɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bia channel ɛmɛ bia jɛ subscribe. An ci lɔcdä tɛth bia tɛm mal.